আমার গাড়ি কই কইছে আমি এটা আমার বন্ধুর গাড়ি আমার গাড়ি আছে না আমার গাড়ি ওর উপর হাত কাটা পুড়ে রইছে খোয়াই হাঙ্কর সাকাম নগনি সাকাও গাসै tonga juda juda sungmung lahar party mung kitingui belakina tumplamung nukjakha lai thangja khwa shalo hordam ji tami tongmani jorabo khwai hankor sakam nogo belakina tumplamung nukjagui tongmani jorabo yakti selaimung bahino koktoma kasipika ajarabo sakam nokni sebok khlaina rok bothakna hanei phailaija koktoma saimanka khwai somatol potopil amche tongnai prakash deborma ufanimung theitangjak monoranjan deborma prakash deborma kaisa pandani gifli phai tongma jora hatkata amche nismi khwai thana hanei lam rumanibo ajorabo somatol potopil gana amche sokpaikeno khungsa tomtom malkhung no thutai rufaika prakash deborma tomtom malkhung number rengkha TR02B0226 Thuthai rema bai tomtom malkhung chaloknai te ongkloko tongnai baiko kajak tei khoroksa bahaino sakdoko mankha aboni agulo ganagini tongnai lokorok nugui khorok neino khwai hankor sakam nogo tubui phailika phiaba khorni bisingo khoroksani halok hamiang mabai jibi sakam nogo sewi rohonani nangkha o patimung no kitingui jora kadagma nasikma yagulo patimathayo phai sokpaika khwai thanani police tei malkhung chaloknai prakash debormano thanao tubui phailika phiaba wanajaknai kok thingke subhas park phari tei khwai thanani police rok kisase haksal pono hinai gothia ganao no hinai mano haipano ganao patimung patima yagulo bo sokphainani bagai kadagma jora nangai thanga police rokni a jorabo jesepono kotor deramung derana tongmani haipano deralia haipano sakham nogo sakdukhu mannai nukung khongni bororok bai prakash deborma ni bisingo belakino kok bangmung chengkha ulo sakdukhu mannai khongnoi nukungni bororok prakash deborma no bunani khani bo phaileka teiyago itiyei bono bumani koktoma kasaka logi no ganagini lukurok nukui rom laikha bunani hanei fainai rokno আমার আগে আসলো কয়েকটিকা তা আগে দিয়েছে আন্দাজ দিয়েছে কোন জায়গায় সমুদ্র বিল সমুদ্র বাড়ির সামনে যে জায়গা দেখছেন বিষয়টি এখানে ওই সাইড আমার আগে আসলো এর আগে বাড়ি দিছে দিয়ে আমি তো ব্রেক তুলেছি আমার সাইডে আমার এলাকায় দিচ্ছি তুমি কি আসলো আমি বাইকে আসলাম কি গাড়িতে আসলো যে অ্যাক্সিডেন্ট করছে আবার গাড়িতে আসলো কি গাড়ি যে গাড়ি চালাইতেছে কি সুস্থ অবস্থায় আসলো কি নাম তোমার করুন আরে